Rokni kopal hamyane Kothoma sawi tai sabaya kecam hapang selaijagui ketal hapang phayo phiakba selaijagya Tiprasa Rokni biromonni Kothoma rok tui kori khe langmabo korei tui baino thangui tongo chung tui hamya nugui no bisi burum burum no kwbangma bemar hamya manjagui langma chojokmani mangphli Kothoma rok chini bwskango sopai no tongo thangnai kudungma jora rumui Belnonia bwkhastini Monirampur edisi amcheni Ruthai parani Tiprasa rok ha khorui tuimukni simi tui nungui phai tongmani phiakba belaino Jwngjakni Kothoma ongkha wati phaike tui toroi te borok tui kaham nungnani sep kmai thango thangnai yakshi hapang borokni o Jwngjakno nugui borokni bagui kaisa kol kai rwmani tuini bagui phiakba o kolno bo kahamkhe naikolja ongui tongmani o kolbo tabuk nosto eba kheba phiagui thangjak o parago kaichi thamchi nukhungni Tiprasa rok tongui tongo phiakba borokni o Jwngjak bufrukba khana jangnai bufrukba hapangni atongso khananai aborokno borokbo wana laijak Belnonia bwkhastini simi chini Kothoma thumnai Kholendro Tripurani o Kothoma no nainai di norokbo Kakini mangtawa Komlar Mobopara Rothepara asa noirni teiling mane bosok bosar rumai teiling jang kal hasung tai ro 20-30 বছর 20-30 বছর te ei toini lagai kono 50-60 jana jagire 30 বছর ko 35 বছর ko kakna tau su buri thangka asa etoi rungna lagai je e somai sano lagai 50-60 jana jagda je ar khie sung chalai phe jong khoglai go rok sawo tei aro mago aro nago nungo uro obo wati pheke piak thango uro ar khugo je ni mo laga tar khie ne hoite se none toini somai sano lagai 50 jana jagda janai to ya dakhla jarai mane pore tama henbro nai phai jafle nai or hisable ne jarai mane ko bosor ko sipene amal hoite je dabi khaimni te dabi khaite khaite oro taw saplai bai rakha je karni phai bai phai ase mani ro ambodisa mane toilong nai ko pore batong je kanai phle 30 pore bate 30 pore bat te khege gurai ma wasa all ni ja khai bo badula para pha bo he ro manung phaigo asa etoi rungna langlai mane lumdu sador re ong nung bo jupha nung lai phle bna jupha hospital ode kala etoi rungna langlai wai phek lai ka hospital lai to je bok sage bichania tei pin te khomya sa water rok phaiklai oro tui habjare ha phle tui hablai borne toilong tei bo sanjini nungo sanjini watini tei na আচ্ছা তই নে তাব সরকার তবর থেকে তামা দাবি খাইনে তাও ফাতুই দাবি ব্রিজ দাবি বিলাই ফ্লে জংইরা ও ব্রিজ বো দাবি বিমু যা এমনে সাজাকতে 50 সাজা 50 সাজা সামনে বসে মাজাও হা সামনে ও সিপিনি আমাল হইতে সামনে সাভাবো তাহনো মানজা মাইয়া নিনিমং বুইতলাং যাই মন